بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد. Цул тӀаьхьа шайх Мухьаммад Сулайман ат-Тамимис шен жайна чохь ثلاثة الأصول وأدلتها олуш долу, цу чохь кхоалгӀа долу масъалат хьахадо цо. ХӀора бусалба стагана, зудчунна хаа дезаш долу диъ масъалат дара вай долийна. Тахана вай хьахадийр дерг кхоалгӀа масъалат ду. И хӀун дара? الدعوة إليه. Дуьххьара масъалат Ӏилма дара, цул тӀаьхьа Ӏамал яра. Тахана вай хьахадийр дерг الدعوة إليه, оцу Ӏилманге кхайкхар, оцу Делан дине кхайкхар. Иза хӀора бусалба стагчунна, зудчунна Ӏилма довзийначул тӀаьхьа, ша и дегӀахь шен Ӏамал дӀахӀоттийначул тӀаьхьа, и Ӏилма, и Делан дин даржадан дезаш ву хӀора шен ницкъ кхочу барамехь, уггар хьалха шен чуьра дӀа а волуш, цул тӀаьхьа шен гергара нах, иштта кхидӀа арахь, лулахь, юртахь, шахьарахь, шен ницкъ кхочу барамехь. Цул тӀаьхьа хӀара даӀват, Делан дине кхайкхар бохуш долу хӀума, цунна бехкамаш бу, цунна шеко йоцуш. И бехкамаш шайх ХӀайтам Сархьанца шен шархьангахьа хьахабо-кх уьш. Цо боху: للدعوة شروط. ДаӀвате, Делан дине кхайкхара, цунна бехкамаш бу боху цо. وضوابط يجب أن تقوم عليها. Иштта бакъонаш ю хьуна охьайихкина, бехкамаш, бакъонаш санна дан дезаш ду хьуна и хӀума. ومن أهمها, уггар коьрта, эр ду-кх, уггар коьрта болуш болу бехкамаш, и бакъонаш хӀун ю, уьш хьахайо-кх цо. И даӀват хьан хила деза хьуна боху цо, أن تكون الدعوة خالصة لوجه الله تعالى. Дуьххьара бехкам хӀун бу? ЦӀена Делан дуьхьа хила дезаш ду-кх иза, и Делан дине кхайкхар. ЦӀена АллахӀан дуьхьа. Кхин цхьа хӀума дезаш воцуш, АллахӀан дуьхьа, АллахӀера йолий сатесна хила везаш ву-кх. ШолгӀа бехкам хӀун бу? أن تكون الدعوة مبنية على العلم الشرعي. И даӀват хьан хила деза хьуна Ӏилму шарӀи. Ӏилма хила деза хьоьгара, Къуръан, суннатера Ӏилма а долуш хила деза хьуна, цу тӀехь доьгӀна хила дезаш ду хьан и даӀват. КхоалгӀа бехкам: أن تكون الدعوة بالحكمة والصبر. И даӀват хьикматца, хьекъалца, собарца хила дезаш ду хьуна. Иза кхоалгӀа бехкам бу хьуна, кхоалгӀа болу. БиалгӀа болу бехкам хӀун бу? أن تتم مراعاة أحوال المدعوين. Ахь и Делан дине кхойкхуш болу нах, церан хьал лардан дезаш ду хьуна. Церан хӀун хьал ду хаа дезаш ву хьо. Масала, керла дин чу баьхкина балахь, царна коьрта долуш долу хӀума, царна коьрта хӀума хьалха а доккхуш, даза а ца деш, и хьал церан тида дезаш ву. Масала, цхьана меттехь ширк даьржина далахь, со ваха а вахана, ас ламаз я марха ахькамаш дийцахь, и нийса хир дац, ширк чохь уьш а болуш, ширк белхаш, ширк мегаш ца хилар, ширк хьо деш валахь, кхидӀа долу ламаз, марха, и закат, цхьа а Ӏамал АллахӀа къобалъеш ца хилар. Иза лардан дезаш ду хьуна, церан хьал довза дезаш ву хьо. Лоьран тӀе, масала, цомгуш стаг тӀе вахча, цуьнан хьал хьаьжжина, цунна молха язйо-кх цо. Муьлхха а молха ца язйо цо цунна, цунна оьшург, цунна пайдехь дерг, цу сахьтехь цунна оьшуш дерг. Иштта хила везаш ву-кх Делан дине кхойкхуш волу стаг а. Кхин а чӀогӀа хила везаш а ву. Шеко йоцуш динца доьзна долуш долу хӀума кхин а чолхе, кхин а бехке ду. Цундела и биъ бехкам ларбан безаш бу Делан дине кхойкхуш волу стагана хаа дезаш долу, довза дезаш долу шуруташ, бехкамаш хӀорш бу. Вай хьахийна болу бехкамашийн далил хӀун ду теша аьлча, и далил а хьахадо шайх ХӀайтам Сархьанас, хьафизахуллаху таӀала: الدليل على هذه الشروط, хӀокху биъ бехкамийн шуруташна далил хӀун ду боху цо? قول الله تعالى, АллахӀан, лекха волуш волу АллахӀан дош ду-кх иза. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Ахь ала боху, АллахӀа, Делан элчанга дина къамел ду-кх хӀара, ахь ала, хӀара сан некъ бу. أدعو إلى الله, ас Делан дине кхойкху. على بصيرة, Ӏилманца. Ӏилманца ас Делан дине кхойкху. «أنا ومن اتبعني». Аса а кхойкху, суна тӀаьхьа богӀуш болу, сан суннат тӀехь богӀуш болу бусалба нах а кхойкху хьуна Делан дине Ӏилманца. «وسبحان الله وما أنا من المشركين». Иштта АллахӀа, ахьа ала, АллахӀ цӀена а ма ву иза шена там боцуш мел долу хӀуманах. «وما أنا من المشركين». Со а ма вац ширк дешчарах. Ширк деш йолу тобанах а ма вац со ала. ХӀара далил а ду вай хьахийна болу баьхкамаша. И далил хӀокху аятехь муьлха агӀо вайна гучудолуш ду? «قل هذه سبيلي». ХӀоккхахь, хӀокху дешнашкахь. «قل هذه سبيلي». المشار إليه هو ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم من الشرع. И хӀун бохург ду, хӀара сан некъ бу бохург? هو ما جاء به الرسول, Делан элчано деана долуш долу хӀума ду-кх и, хӀун дара, من الشرع, шариӀат дара-кх иза, АллахӀа цуьнга делла долуш долу. И сан некъ бу хьуна бохург, и сан суннат ду хьуна, АллахӀа суна делла долуш долу шариӀат ду хьуна иза. ХӀоккхахь, хӀокху дешнашкахь вайна гучудолу хьуна далил العلم الشرعي хила дезаш хилар и Делан дине кхойкхуш волу стагехь. «والسبيل», сабил элира кхуза, «قل هذه سبيلي», хӀара сан некъ бу. Сабил бохург иза هو الطريق. Иза некъ бохург ду-кх иза. Цуьнан маьӀна некъ бу. Делахь а цу некъ бохуш долу дешах лууш дерг хӀун ду элира вай, العلم الشرعي. АллахӀа Делан элчане делла долуш долу шариӀат. Иза сан некъ бу хьуна боху. «أدعو إلى الله». Цул тӀаьхьа кху аятехь муха ду: «أدعو إلى الله», ас Делан дине кхойкху, АллахӀе кхойкху ас. ХӀоккхахь хӀун гучудолу? الإخلاص. ЦӀена АллахӀ дуьхьа хилар хьан даӀват, и баьхкам гучуболу кхузахь хӀокху дешнашкахь. «أدعو إلى الله». ХӀоккхахь ихлас, АллахӀ дуьхьа хилар хьан даӀват. ХӀунда аьлча الداعي إلى الله هو المخلص. Делан дине кхойкхуш, АллахӀе кхойкхуш верг هو المخلص. И ву-кх иза цӀена АллахӀ дуьхьа бен, кхин цхьа а хӀума лууш воцуш ву бен, Делан дине кхойкхур вац. Делан дине, цӀена АллахӀ дине кхойкхур ма вац цхьаммо ихлас долуш бен. ЦӀена АллахӀера ял сатуьйсуш волу стаг бен далур долуш хӀума дац. الذي, мила ву иза, المخلص الذي يريد أن يوصل الناس إلى الله. И ву-кх иза, и нах Делан дине кхачабан ният дерг, Ӏалашо ерг и ву-кх иза. Цундела «أدعو إلى الله» аьлла ду кхузахь, аса АллахӀе кхойкху хьуна. Кхин цхьанне хӀуме кхойкхуш вац хьуна со, дуьненна, я цхьа бахам, я цхьа дарж, я нах, масала, цӀе яккхийтархьама. И белхаш, и Ӏалашо а йоцуш, цӀена АллахӀе кхойкху хьуна аса. ХӀокху дешнашкахь ихлас хила дезар гучудолу вайна, Делан дине хьо кхойкхуш валахь, АллахӀе шариӀате хьо кхойкхуш валахь, даӀват хьо деш валахь, иза хила дезаш ду хьан иза АллахӀ дуьхьа. «على بصيرة» элира кху аятехь, аса Делан дине кхойкху хьуна «على بصيرة». البصيرة هي العلم. Басира бохург ду иза, Ӏилма ду-кх иза. وتشمل هنا العلم بالشرع حال المدعو بالطريق الموصل إلى المقصود. ХӀокху Ӏилма аьлла долу хӀокху дешо, «على بصيرة» бохуш долу хӀокху дешо чу лоцу хьуна العلم بالشرع, шариӀат Ӏилма хьуна довзар, حال المدعو, ахь Делан дине кхойкхуш волу стеган хьал довзар, الطريق الموصل إلى المقصود, иштта некъ бовзар, некъ а бовза а беза хьуна, муьлхачу некъаца кхайкха беза и нах Делан дине, и некъаш а довза деза хьуна, АллахӀа хьуна магийна долуш долу шариӀат чохь, Къуръан, суннатехь деана долуш долу некъаш а хаа деза хьуна. Эцу аятехь вайна хӀун гучудолу, хӀун далил ду? الحكمة والصبر. Хьикмат элира кху, баьхкам бу хьуна, Делан дине кхойкхуш волу стагехь хила деза хьуна, хьекъалца кхайкха а веза цо, собареца. Иза хӀокху дешнашкахь АллахӀа аьлла долу «على بصيرة», Ӏилманца бохуш долу, цу чу лоцуш а ду. Цундела хьоьга ала гӀерташ верг, хьоьга ала гӀерташ дерг хӀун ду, хӀара жайна яздина волуш волу шайхо: كأن المؤلف رحمه الله يقول: إذا تعلمت ثم عملت وجب عليك أن تسير على ما كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة والسلف الصالح. Нагахь санна ахь Ӏилма Ӏамадехь, Ӏилма Ӏамадича ахь, цул тӀаьхьа Ӏамал яхь, хьуна тӀехь важиб ду-кх أن تسير على ما كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم, Делан элча тӀехь литтина долуш долу некъаца хьо дӀаваха. Цо ма гайттара, цо ма дара и даӀват ахь дара. والصحابة, сахьабаша и Ӏилма нахе дӀа ма кхаччадара. Эцу некъаш тӀехь дӀавахара, والسلف الصالح, иштта вай хилла болуш болу дика салафший некъаш тӀехь хьо дӀавахара, и Ӏилмана новкъахь, и Ӏилма дӀахьехара, Ӏилма нахе дӀакхачадарехь, церан лараш тӀехь дӀаваха везаш ву хьо. حيث قال الله تعالى, АллахӀа, хӀунда аьлча АллахӀа боху аятехь, хӀокху аятехь вай деш долу: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. Ахьа ала, я Мухьаммад, хӀара сан некъ бу, аса Делан дине кхойкху хьуна Ӏилманца, аса, суна тӀаьхьа богӀуш болу, соьца ийман диллина бусалба наха а кхойкху. إذن لا بد من الدعوة, цундела вайна хӀун гучудолу хӀокху аятехь, даӀва ца дича ца долу, Делан дине ца кхайкхича ца долу, хӀокху аято билгалдо иза. أدعو إلى الله. Ахьа ала, я Мухьаммад, хӀара сан некъ бу, аса Делан дине кхойкху. ХӀокху аято вайна хӀун гойту? Далил ду-кх хӀара, Делан дине кхайкха везаш хилар, дин нахана дӀакхачадан дезаш хилар. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والله أعلم.